Hambai joto biduno naitongnai ani khapani takhuk tei bukuksong dei joto ani viewers tei subscriber no fuila no norokno ani YouTube channel ni bisingtui jotono no lamsogo tei jotono no hambai yafaru. Engke takhuk tei bukuksong norokni bagai ang video tubui phaikha tini sabani kongno tui sanai tei bo topic no tui sanai norok fuila no biduni thumbnail tei title no nuguino norok sawi manbai khana nge faidi tinini biduni senglai bukhak phasingo thanglai yana nge takhuk tai buksong norok kaham kaino saimano sini Borok gorang sar Dr biswajit debbarma bo tabuk tamo khlai tong tei bini samung tamo tei sini Tiprasa rokno bo tamo khlaina nai tong norok bo kaham kaino saimano tei ang oborokno norokno kotal khe bano goi sajogoi sanani thangya norok bo social media ni bisingtui salbur no nugui tongo hai diba ne phaidi bo sini Tiprasa rokno tamo khlaya nai ba boma hai ke bo khlaina bagui bo jeta bo da wasugui tongmani tei khlai tongmani abo kobuida ba tatal da obono tui norong thani momo hai wan sumung tong tei bo hai rok norok wan sugui tong norok o biduni comment box comment khainani ta pok bajadi takhuk tai buksong tei joto o biduno nai tongnai ani viewers tei subscriber rok sung saimano bo first of all bo sini kri bigra busarok no bo auto gari bagui tongo ha norok bo kaham saimano tei krung thayo thangoi hati katalok khulogoi riwi tongo norok bo nukhuna social media ni bisingtui tei bo tamo khlaina hinui tebo bini bisingo wasumung tongkhu bini bukharokni tei bini kogrokno bo norok social media tui norok srai ke no khana hediba saiman makhina bo jefru media rok bai interview najakfru bo tamrok ni sa ha bo tamrok khlaina hi sin Tiprasa rokno norok abo kaham kaino saimano hediba ang norok kotal khai oborokno sanani nangya nge obono takhuk tai bukso sung basa tabu bo bono puitu salai meko hediba takhuk phano sung baksa sini bukhao mono bono bisas khai meko hediba bo omo gari bagmani ba potrepot jagao bazar khulogoi tonmani abo bini commission tongo yakho bini hamna sanan bagisi sung amtirok khnibo jora wasukmarok phaimano haidiba engke obono ang tini sanan musungo bini kokno no norok bai kisisa share khalainan musungo naidi bo kri borok no gari bagmani ba krung jagao thangoi bazar katalo khulogoi rimani hoito sini borok wasugoi mano hediba abo bini pokhe kahamni bagisi botabo gari rikha aro usoromni hoite bo commission pun mana ha rang khoksa khongni pun mana omtirok sung bukhao daot ngoi tongmano ngai samung khlaina thangkai takhuk tai boksong norok kaham kai wasugdi kaisa buino samungnya thangkai bini aroni kisemisa no manani nango haidiba engke bobo obo haino tabuk nono gari riwi tong bo ora 5 taka 10 taka bo manai no obosoi no ngo obono sung asuk hamya wasuk yawi tongkhai chao haidiba takhuk tai boksong nga bonadi tabuk kami thangoi kwbangma sini Tiprasa sikla jeta rang puisa kri borok mungsa khlaimeng tongmarok no mo tabuk khlainen bagui bo buskang January ni hoite bo tebo target tebo kotorma bo samung khlainen bagui bo bukhao wansukjak takhuk tai boksa ginorok bono kaham da wansukbai ba hamya da wansukbai takhuk tai boksong norok o biduni comment box comment khainani tapok bai jadi taphon baksa bono forot bakpar ha lukorok no bo salsa thokainai ba hamya khlainai omtirok bo jora o social media ni bisingtui sung nujagoi tongo ba khnawi tongo haidiba ngo obono nongni bukharok bahai jara o video no nai tongnai te ani kokno khnai tongnai rok norok bono bahai matong na koboi borok da ni matong
ma tatal borok da hini norok wansuk obono nongni bukhani kokno sanan bagui tei lukurokno funan bagui norok o video ni comment box o comment khainani bagui tapok di naidi bini wansukmung belai kheno kaham no tago tai bukso bo gori rokno gari bagmani abo kaham no haidiba korong korong jaga thangui bazar katalo khologoi mani kaham no aro sini bigra khangra kwbangma borok khokja khonoi dukano riwui manikhrino phalui rang paisa rok ajimaya diba haidiba tagotai bukso gai miya rogo bo burukha kami rogo otu tinta bagui kha noro abo social media ni bisingtui norok nukhuna gobono जों bono tamini sanai tagotai bukso bo jeta samung khaitongmani sini mokol bwskango to musa mane negative nugyaku haidiba norok bo bahai negative da nugjak ba norok ahaida saka bono baksa comment rogo siyei hamjago sajago hini norok saitongkha abo to जों saimia janjani bukhani kogrok haidiba gobono je bo samung khlaitongmani tagotai bukso norok bono bobo hairo wansugui tong norok obono se saimana masungo tagotai bukso norok o comment o bituni comment box o comment khainani tapok bai jadi bo bwskani salote bo sung nosung sasa khainani bagui tebo naithok khainani bagui bo god promise sajak bo norok hoito wansugui mano bo bahai ke khlaimanai asuk samung kotorma ha bo bahai ke khlaimanai asuk kwbangma lukurokno bo chubai manai kwbangma norok confuse wngui tongmano phiaba bini norong silai tebo double bo wansugui tongo hopung sapung tagotai bukso जों bini samung kisisa nungba baino जों saimano haidiba samung kaham khlaina da khlaiya जों sengdromono जों nugjagui thango ba poroman manui thango haidiba hingga obono tabo zero down payment to se auto gari ri tong hongkai kaisa kaisa omahai agent to hongkai ninthani puila swkang 5000 6000 3000 rang saisi khigra kamu tei prosi nono rinada riya haidiba phiaba nonole 1 taka nangyai bano tini nono auto gari uri rio ngai sing orono sing wansugui naikhe sing saimano bo thokinai borok da ba thokiya borok da haidiba जों bukha wansugui naikhe kaino जों sawi manui thango gobono je auto gari nanai rok bo tini borio hnui haino langapanga ajiya guriya auto simi khiklai tonikha naharui ha omon baya tagotai buksong jara auto gari manai rok bo norok no kwrui hini sirimani down payment no norok auto romni tabuk amtui usromo thangui nahana hingkai 50000 60000 jomana nango phiaba tini bo obono nangyawino tini zero balance sono rikha gobono जों wansuktai klaiu jara auto manai rok bo haidiba omo hai zero balance se mankha hingkai belai khese kaham जों bukhao onekta जों wansugui samung khlainani dorkar bini mungbok tebo sung sasangnan bagui ningbo jokhon te gari mankha o gari ni bisutui ni nukhungbo sung sasa natekhe omtekhe se samung tanglai tahuktai bukso jara auto gari manai rok bini bungnombo sung sasa khaidi jate bo auto rimani bisingtui ani nukhungo rang paisa rok aji mankha songsar choli mankha omtekhe lukurokno phunungde tahuktai bukso omtekhe norok phunman bisingtui tebo sini Tiprasa dofarok khaksangma manai tongthongma manai suki ingnai tahuktai bukso gobon bagino tini ango sini borong borang sar Dr biswajit ni kokno tuino norok bai kok thaisa thani share khainani bagui baksa bono tatal fraud bakpar ha omo hairok kwbangma no salai tongma ba tini angbo noroni bukhani kokno saimana musungui no tini bo tatal da thokai da fraud da bini samung tangmarok bahai kubui da ereng da ba abo saboni bagui ha bo samung tangui tong jeta bo kok saitongmarok abo saboni bagui saitong oborok no norongni bukhani kokno saimanam lagise ang tini norongni bagui o video whatsapp swnambai tubui phaio ngei takoktai buksong norok sini borong bunang sar Dr biswajit debbarma no norok busuk hamjak norok bono kubi de sajak ba ekdom da norok bono phuitu chalaikha bo soi da
Tiprasa rong no kaham khlani naitong norok tumung no norni bokhawo wansumung ba wansugui mankha hingke nahari mankha hingke norok o video ni comment box o comment khainani ta pokbai jadi na tini ni video amsung nong situng tahukte buksong katal video norong doge haina hai katal update tui phainai jotono no hambai jotono kaham kurung tongbai jadi Tiprasa ayuk lokthung thanga do friends song bye.